Primeiru-Ministru enkoraja feto sira atu kompete ho mane ho kapasidade ne'ebé kualidade. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão liuhusi diálogu ho autoridade sira iha munisípiu Manatuto, enkoraja nafatin feto sira atu kompete ho mane ho kapasidade ne'ebé kualidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Xanana hatete lia hirak ne'e hafoin hatán preokupasaun sira kona-ba partisipasaun feto iha setór públiku. Kona-ba feto, entaun ha'u-nia hanoin ne'e mak ida-ne'e. Feto la'ós de'it tenke hanesan feto lima, mane lima, feto neen, mane neen, ne'e ba ha'u la fó valór liu ba feto. Fó valór ba feto maka feto bá mai ho kualidade. Ne'e maka ha'u tenke prepara ida-ne'e. Ne'e duni, ida-ne'e hotu, asuntu ne'e la'ós ona mai sentrál. Ita mai diskute preparasaun atu ba governu lokál. Problema ida-ne'e, problema boot. Mai munisípius, sorte. Ida-ne'e iha xefe suku feto. Iha fatin balun, xefe suku mane hotu de'it. Iha okaziaun ne'e mós reprezentante feto munisípiu Manatuto preokupa kona-ba partisipasaun feto iha setór públiku sempre lakon ho mane, maske Konstituisaun RDTL garante partisipasaun feto iha área hotu. Agora ne'e daudaun ita prepara an ona ba iha podér lokál. Pergunta sira dehan hanesan ne'e, seidauk podér lokál, maibé ami bá kompete iha vaga ruma ami la liu. Ida-ne'e ha'u nusá mak ne'e, maibé ha'u-nia resposta mak ne'e, ha'u la iha podér atu rekomenda ita-boot sira. Ha'u iha podér de'it atu ezekuta orsamentu hodi fó formasaun ba ita-boot sira. Maibé ho prezensa Sua Exelénsia nian iha ne'e sai priviléjiu boot ida ba ha'u atu husu katak ami-nia fuan tomak, ami tau konsiderasaun, ami husu ba Sua Exelénsia, haree mós ida-ne'e iha munisípiu. Karik ami feto maluk sira mak bá kompete iha vaga sira iha ne'e, tenke iha balansu de jéneru ne'e tenke iha. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 17, ne'ebé ko'alia kona-ba igualdade ba feto no mane, define feto no mane iha direitu no obrigasaun hanesan iha moris família, ekonómiku no polítiku nia laran. Adérito Ximenes, GMN.